hmailei ahcun te ve bantuk khin a ṭhet hluttaw le o hluttaw bantuk nawn a si lo le Democrat le Republic bantuk khin Republican le Democratic bantuk khin a va um te ding kha kan si ko. Mah khi khi a ṭha ngai opposing view khi aa ralchanh mi tete le aa khat lomi thil a um zong kha kei hawi hna cu ka mitthlam ah ka cuanh tawn. CB le CC hi hmailei ahcun a Democratic le Republican bantuk te khin ve ah party pahnih bantuk te zong khin a kal te lai. Chinram ṭhatnak tu le lam hmanh a si te hnga maw ti hmanh khi kei ruat ko lo ma. I cu dirhmun cu a si tikah kan hnulei ah mah le mah kar i kahnak a chuak sualmi te kha cu kan lung cu a ṭha cio lo. Asinain hmailei cun cang ti lo ding mah le mah kar ah meithal te hna hmang lo tiang ding kha cu i ceih lengmang zong a si i cun atu bantuk a biapi bikmi kan ral tuk ṭinak kong i ralhrang kah ṭinak kong te hna kha cu i ceih ṭi khawh tuk si kan kap ṭi ko atu zong kan kah ṭi ko cu natin a major scale deuh in te khualipi laknak ti bantuk pawl tu kha kan van kal kho deuh rih lo mah zong cu kal khawh kan van i zuam lai cu hnu ah kan miphun le kan ram runvennak ca zong kha ceihti khawhnak a um lai next step pawl te i voikhat ah khin ceih dih voikhat ah tlamtlin dih ti bantuk pawl kha a har tawn i i step by step te tein a kal kho ding khi tampi a um rih. Atu ah hin kan rian biapi bik zeidah si ralhrang kan common enemy i taita kha kan nih cu pakhatnak kan chiah peng. Cu kan tai cang hnu ahcun kan miphun he aa pehtlaimi kan ram he aa pehtlaimi hnahnawhtu thil a lenglei hnahnawhtu thil dangdang te kha bantuk kong zong kha kan ruah te lai. I piang ko chim ahcun AA kong te hna te ruah ṭhan rih a hau. Cu hnu ahcun kanmah miphun ram chungah kanmah chunglei zong kha bantuk kha ruah rih a hau. Thil tampi khi rian khi tampi tang rih. Mah cun thil dang miphun le ram sersiamnak rian a tam tukmi pawl kong kha kan va buaipi dih si khan atu lio kan rian biapi bikmi kan tlolh lai ti kan phan ruang kan nih hna cu tu bantukin kan common enemy tu kha pakhatnak kan chiah i cuka ahcun kan i funtom kho ko lai kan i funtom kho ko atu ah kan i chawn tawn ko hna pengin bia kan i ruah tawn ko hna asinatein hmunkhat te i raltuk ṭinak kong ceih ṭinak te kha a van bau rih i mah zong cu a lam kan ser lai ti kha aho paoh nih ruahmi kha si i caan tampi ah mu buainak tete le hnahnok a hotmi pawl khi cikhat cun a lo ṭhanmi khin si ko cu a lio caan ah vung a van ti i mah kha khan cun a dai ṭhan i kha lio i a linhset lio kan thinhun tukmi kha tlawmpal cun a dai ṭhan ko cu cucaah cun i lam nai tuk i cuanh lo lam hla deuh i cuanh a hauh caan tawn te hna kha um i cucaah miphun huap in i caan sau thil in ti i kan zoh tikah hi pawl hi thachiat pi awk le buaipi awk cu a si lo i kan raltuk ṭinak le biapi mi ahcun i funtom khawh si ko i cucaah nan thachia hlah i a set hi theih a har ngai i te mah hrawnghrang cu an si lai. I an umnak hmun tete zong hi a tam ngai. Cunin security an i lak tawnnak tete zong hi a tam pah. I cucu a tlangpi in van siseh law kanmah zong hi i a biapi cun Hakha hin mizapi hna an hnawh hna lo i ah hin cun kah tuk kha kan i tim lem lo i mi ting lawlaw ti khualipi lak lawlaw te tik tu kan ti cun mizapi hna a hnawh deuhmi le ningcang lo khuasami i tangka ei hmuar tukmi a khunh i a la tukmi hei ti bantuk pawl deuh te hna te ka pawl te hna deuh kha kan target i cuticun in kan cawlcang tawn i a tlangpi in ralhrang Hakha umtu dan cu mah cucu a tawinak in siseh cun Falam lam lei kha Sitcawng pahnih khan Waibula leikam le Taingen leikam khan te zali veve hrawng an rak kai ti kha si mah kha khampah lengmang khampah lengmang a si i Waibula leikai mi kha Sumhrang lei tiang khan rak phan cun Taingen leikai kha Khuangli lei tiang kha an rak phan i mah tiang ah khan kanmah i report kan donmi le kan van fonhtonh chun ah hin cun vei hrawng hi cu zahnih fai hrawnghrang hi cu ti nunnak liam an si cu pinah aa khawng i raltu kho ti lomi zong kha an tam ngai i an piungṭi in aa kha a kap hnih te khan ti a zat cio veve tluk hrawnghrang hi cu an si cang tiah khan kan hei ti cun ral kha an i thawn lengmang ah khan cun kah a fawi deuh i kha ruang an i thawn ngam ti lo e sumhrang lei ah a ṭhai nan chiah khuangli lei ah a ṭhai nan chiah i sikku nih au tiah kan timi kha si ti mah i sumhrang le khuangli lei an phak hnu ceu ah khan kan nih kha a tum tlang in kham kha kan i thawh kha si tuan ah ka chim bang khan kan i rinh sual deuh te kan i rinh sual veve khat lei le khat lei kha kan nih nih thazaang tumtlang deuh in tlangtlak le ve kha cu kan unau lei nih an ti te ko lai ti phun nawn khan kan rak um. Bia zong cu kan rak i ruah tuk lo i te. Mah cucu khaka hnu ceu i kan va kal tikah khan sau ngai te kan kham hna. December ni riat in kan i thawh si te sau ngai te kha kan kham hna i cu hnu ah ralhrang kha an rak i chap 300 in voikhat an rak kai tai ngen lei khan te. Mah zong cu vok tiah an rak rat tikah khan nikhat le zankhat tluk nawn ah khan he ka valung tiang hrawng khan rak phak tikah khan a kham zong kha van har ngai ka ti khan kan i kham lengmang i a donghnak ah cun an va luh khawhnak kha a biapi cun vanlawng le khi drone le hriamngan an hman khawhmi deuh kha a biapi cun si. I ke ralkap bak in vawlei ah kan i kah khan cun kanmah nih kan tai deuh peng. Atu zong kha an kan nam khawh pah bu ah khan nunnak a pe deuh kha cu anmah peng khan si. I an kan nam khawh ning zong kha ke ralkap nih an kan nam khawh kha si lo khan vanlawng le drone le hriamngan in an rak kainak ding kan umnak hrawng kha an rak ṭhuat tuk hmasat peng tikah khan khakha hrial lo ahcun tam tuk kanmah kha a khawng ding kan si ve caah khan kan van hrial mah karlak khan an rak kai an i bawm ti bantuk khi si. A tactic um tu dan kha ti i van lei kam deuh in an kan nam khawhmi kha a si ko khakha cu zapi te theihmi kha si te. Cucaah cun kan khamnak ri kha hla deuh rih sehlaw cu kha bantukin tolhpah khampah tolhpah khampah lengmang kha hmunhma tam deuh um rih sehlaw cu Falam kha an lut hnga lo. Atu bantuk kan i thawh kha i a van hnu deuh an naih tuk cang. A tak cun khuangli pawng hrawng an umnak khan cun Falam kha mengruk fai hrawng lawng khi tahchun ah khin a lang a nai cangmi kha si. I keimah ka hmuh dan ahcun mah khakha a si. Kan ralkap pawl zong an ral ṭha bak. Cun kan commander tlaitu pawl zong i biuha an thiam bak. I cucun in a herhmi tete cawlcangh rianṭuannak zong ah khan i kan ṭha ngai ko na tein atu ka chimmi khi si. Kan khamnak hmun kha vanlawng drone he hriamngan he i thianglak thianglak an rak ṭhuat tawn tikah khan hrial a hau i mah kar khan an rak kai kha ti khan an kan en si. Hmunhma tam deuh khi ngei rih usilaw khi an i thokka hrawnghrang kan ti. Atu bantuk a tumtlang rak kham usilaw cu phanh cu chim lo lampi ah kan thah kan nawn dih hna ding kha a si ko. Sinain a naih tuk cang ruang a si ti kha a biapi in keimah ka hmuh dan te an hmuh ning le vei zong aa dang cio kho men natein keimah ka hmuh dan cu mah kha si. Falam ah a lut kho hi kanmah nih cun sumhrang lei kha si cawng hnit kan ti khuang li lei si cawng tung cun a rak i chapmi kha si cawng le kan ti si cawng le le tung kha khika khuangli lei kam var lei kam an rak kai i an lutmi khan se tui si cawng hnit lei kam kha an thlok cu ṭha ngai ve tu kha tai lio lo lo tiah nam phun in an kan lak atu hi thlanrawn lei kam kha an hun phan i tu hi biatak tein thazaang zong kan van i chap kan van kham ṭhan lai. Atu hi Hakha lei zong hin chuah tim pah phun khan an um i ti mah cu kham zong cu biatak tein kan van i tim i ral nih mah kha cu a theihmi a si ko caah khan ka hei chim bia si biathli ngaingai kha si hlei ti lo mizapi zong nih theih dihmi a si te kha lei chuah tim zong kham hau cun khika lei rami zong kha kan nam ṭhan na lai atu bantuk i an cawlcangh khin cun kah le kham kha an nuam deuh a ṭhai nih an chiah cang hnu cun sakhan ting bantuk si ca khan a har ngai ve mah cucu a tlangpi in van si selaw kan nawr ṭhan hna lai i Falam ah kan kan erh hna lai ma cun a ting zong kha va ting ṭhan te zong cu a hau te lai natein mah pawl le a kal khawh ning ding kha cu ceih ṭhan zong a hau mi le cucun in thil sining zoh i kalpi ding mi pawl an si caah te chim cia dih awk zong cu ṭha lo i a tlangpin na ka hal mi chungah cun cu ti vial chim ahcun a za ko rua tiah ka ruah te. 2026 hnulei i ral teinak ding caah biuha a biapi bik pahnih kha cu an chim cio i nan theih ko i a pakhatnak amah a vanlawng kawrong hrawnghrang a vanlawng va ṭhuat khawh le cun kah pasah hriamnam a sernak sehzung kah khawh kha a biapi. Atu bantukin a Hakha a Thantlang ti pawl nakin amah hmun va kah khawh kha a biapi ti kha cu ho paoh nih van chim cio le fian ngaimi kha cu a si te cucu kha bantuk pawl pelen a suai kho kha cu zei kan ti hnga NUG le atu EO atu nai SCEF ti an van dirhmi hei ti bantuk level deuh kha an van si hnga i kan nih MOD Chinland Council MOD dirhmun te hna kanmah CDF Hakha dirhmun te hna cun a har cu a har ngai i mah biuha a tak i va tuah ding kha ti vanlawng rong i a vanlawng va ṭhuat ding cingkah pasah pawl va ṭhuat ding ti bantuk pawl kha kan hmunhma he zong aa hlat i cu cunin kan thazaang zong cu tampi ruah a hauh tikah khan a si i mah ahcun a biapi ngaimi pakhat te cu vei hi si FPV kha si i kan hman cuahmah mi kha te a vanlawng kawrong va ṭhuatnak ding ca zong ah khan a ṭih ciami atu ah khin rocket bantuk te hna khin an kah tawn na tein a va puak tawn ko ṭha ngai ko na tein a ṭih ciami kha cu FPV kha si. Atu zong hi Hakha siseh Thantlang siseh ti an hmun dangdang zong laknak ah hin ka mitthlam ah ka suai tawn. FPV tu kan hmanmi Gemma nih a tlaih khawh lomi kha thongkhat ngei usilaw Hakha lak hi aa fawi te lai. I ralkap thazaang tampi zong hman ha lai lo, casualty zong tampi ha um lo te khan mah kha khan cun kan tuah khawh lai. Atu hi kan thiam ngai cang i battle experience zong kha kan drone team pawl zong kha an ngei cang i te. Mah ca cun ramdang phanmi vialte zong aman a fak lo ma kha usiang lila zong nih kan chim ta te se lo te i a control he complete khan thongkhat hrawnghrang si ko rua ka ti e. Mah te hna kha a thong nawn nan kan cawk piak khawh si ah khan cun a hman kan thiam tuk cang i battle experience kan ngeih cang tikah khan te ral teinak ca cun a ṭha bak mi si ma kha kha i cucaah cun kha bantuk hna si khan cun a herh ahcun anmah khi ka hmun inntek lei PDF pawl hna he zong i pehtlai si i Makwe hrawnghrang le vei Tata u lei hrawnghrang te hna zong ah an vanlawng te hna kan va ṭhua kho hnga maw ti atu i fiber FPV a hmang ngaingai kha kan tam tuk rih lo nan hmuh ko khi line pawl ah ti phu thum li hlei kha kan si rih lo kan nih kha an vei tikah kan thiam ngai cang i battle experience zong kan ngei cang i cucaah cun mah te zong kha van caw deuh u law atu bantuk khan a vanlawng hi van a rak zuan cang ahcun khamnak kha har tuk cang e a zuan hlan a kawrong ah ṭhuat khawhnak a um lai cun a kah pa sa belte hi a chim awk ka thiam tuk lo i kei te FP hna luhhnawhnak lam a um te hnga maw mah pawl si lai i atu i a vanlawng a dat si a dih te le a zengkuan a dih te nak ding khan a kan ṭhuat mi nak khan a hmun i kanmah nih va ṭhuat ah khan cun a lam a um deuh i a ṭhuatnak lam ṭha bik cu tahchun ah vanlawng kawrong te hna va ting ding cu hei tuak hmanh a inn a lung in a tam taktak kha a hau mi khi si natin FPV cun lam hlapi in a va kal i a va hrawh khawh tikah khan a thazaang hman dan le a effective dan vialte zoh tikah khan mah kha a biapi ngai mi si mah te zong kha thazaang nan kan pek deuh a si ah khan cun nan tan nan kan ṭanpi tlam a tlin si khan cun a ṭha ngai mi si ti zong kha van chim chih ka duh kha o siang ka lam.